L'ombre s'évapore et déjà l'aurore de ses rayons dore les toits d'alentour. Les lampes pâlissent, les maisons blanchissent, les marchés s'emplissent, on a vu le jour. De la Villette dans sa charrette, Susan brouette ses fleurs sur le quai. Et de Vincennes, gros Pierre amène ses fruits que traîne un âne efflanqué. Déjà l'épicière, déjà les caillères, déjà la fruitière saute à bas du lit. L'ouvrier travaille, l'écrivain rimaille, le fainéant baille et le savant lit. J'entends Jabot portant sa hotte crier carottes, panais, chou-fleurs. Perçant des grêles, son cri se mêle à la voix frêle du noir ramoneur. L'huissier carillonne, attend, jure, sonne, ressonne, et la bonne qui l'entend trop bien, maudissant le traître du dit de son maître, prompt à disparaître, regagne le sien. Gentil accorde devant ma porte, Perrette apporte son lait encore chaud, et la portière sous la gouttière prend la volière de Dame Margot. Le joueur avide, la mine livide et la bourse vide rentre en fulminant. Et sur son passage, l'ivrogne plus sage rêve en son breuvage, ronfle en fredonnant. Tout chez Hortense est en cadence, on chante, on danse, joue, etc. Et sur la pierre, un pauvre air, la nuit entière souffrit et pleura. Le malade sonne afin qu'on lui donne la drogue qu'ordonne son vieux médecin, tandis que sa belle que l'amour appelle au plaisir fidèle, fin d'aller au bain. Conversitaire, le solitaire, avec mystère dirige ses pas. La diligence part pour Mayence, Bordeaux, Florence ou les Pays-Bas. Adieu donc mon père, adieu donc ma mère, adieu donc mes frères, adieu mes petits. Les chevaux hennissent, les fouets retentissent, les vitres frémissent, les voilà partis. Dans chaque rue, plus parcourue, la foule accrue grossit tout à coup. Grand belle taille, vieillard, marmaille, bourgeois, canaille, abonde partout. À quelle cohue ma tête est fendue, moulue et rompue, où donc me cacher? Jamais mon oreille n'eut frayeur pareille. Tout Paris s'éveille. Allons-nous coucher.